Ki pulit ka West Jaintia Hills ynne ka sngi da kem ki ya uwi u bru wa tip kam u Dahun Dkhar, wa 37 snem i rta, u wa na ka chnong Latyrke, East Jaintia Hills, hadien wa dat wa i pynmynsaw u ya ka kurim u kawa 33 snem i rta ha i chnong wa sah ko, iwa em hapoh ka Thadlaskein C&RD Block, West Jaintia Hills. Ka khubor wa tikna da ong kawa u Dahun da dat u ya ka kurim u ha yung ko, hadooh wa yap ler ko, wa da thang u ya i dur khmat ko wa na rdang, iwa da jia ha ka 29 tarik u Naikhynde uni u snem. Manda che yong bru ko da pyntip ko ya iwa jia cha kiwa ha yung ko, wei da kit ya ka cha chnong Kut, wow chah sumar ya ka chah thang ko. Hadien katu katni sngi da wan u Dahun, wei da ya u ka cha Jowai Civil Hospital, wei neini da phah kit ya ka cha Shillong Civil Hospital. Hadien wa chah sumar ko ha Shillong da mih noh ko na hospital ha ka tayaw wa ar yong uni u bnai. Da pynbat leh wa i daw wa slem u ujor cha ki pulit hei toh iwa jia, toh nei daw wa chah maham kani ka manbei ha u Dahun. Kamtæ nei liang ki pulit da register ki ka case pyrchah ya u Dahun Dkhar, hei wa da kem noh ya o ynne ka sngi, hadien wa yut u, wa da ya ya o cha kachari, kawa da phah wow kset ya o hapoh ka judicial custody 15 sngi.